Axir fell-awen, azul fell-awen. Ass-agi d yennayer. Ncallah d yennayer fi ara nerbeḥ. Ad ig Ṛebbi kul aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir, am nekni akk am lmumnin, am iɣriben, am izzayriyen, am iqbayliyen, akk anda ma llan. Ncallah ad d-ifk lɣit i tmurt. Atan Allah ibarek, kkaten waman, yekkat rrbeḥ. Ass-agi ad d-tessewjed yemma akked-wen seksu s uyaziḍ s llubyan n leɛyun i useggas, mi yebdi useggas n yennayer, yennayer amerbuḥ ncallah. Nekkni ki yemma ma yebdi useggas-a, acu nxeddem irkelli? D ayaziḍ n uxxam i d-nettaddam nzellu-t, d asfel, d azzel n idammen, nessewway-it akka complet, ur nettebbi ara. Zeɛma txeddmem daɣen i seksu bu sebɛa isufar? Nxeddem seksu bu sebɛa isufar. S lexṣer n llubyan, lḥemmeẓ, lɛesk, tajilbant. Xedmeɣ-t-id, xedmeɣ. Dagi irkelli déjà nxeddem-it ilindi. Nxeddem-it di la vidéo, ma yella win yebɣan ad tt-iwali, ad xedmeɣ le lien di la description. Ad neddem ayaziḍ-agi complet, ad s-nesmir akka tih. Dagi d tibṣelt n ṛṛabis neɣ zeṭṭet. Ad s-nexdem kan cwiya. Cwiya kan ad s-nexdem hati. Ad s-nernu cwiya n ṭumaṭic. Ad s-nernu cwiya n ṭumaṭic, voilà. Nnefs. Akka hati. Teẓḍa, ṭumaṭic-agi teẓḍa hati. Ad s-nernu cwiya n lmelḥ. Cwiya n tmarini. Ilaq ad txelṭeḍ irkelli. Akken ad yebnin. Ma d les épices, tzemrem ad txedmem la taqerṭmurt, neɣ akka. Ma nekkni dagi nessexdem lɛekri, ifelfel azeggaɣ, cwiya n lkesbar, cwiya n leḥbaq, akked spécial couscous winna, akked cwiya n lebsbas. Tura xelḍ-iten akk akkagi a yemma, bac akken ciṭ ad ten-nerr tura i wagi, wayeḍ ad ten-nerr i lmerqa-nni. Ad ten-txelḍ akk akkagi, akken ad terr kan cwiya lpuli-agi, lbaqi ad ten-nerr i lmerqa-nni. Ttnuzun akkagi xelḍen, mi nekkni nxeddem-iten iman-nneɣ. Txelṭeḍ iman-ik. Ad rreɣ nnefs, nnefs ad ǧǧeɣ. Akka hati. Ad sekcem akk leɛqaqer-agi, hat. Hat. Hat si. Hat si. Iha, win ad tt-iǧǧen akkagi nnefs n ssaɛa, ssaɛa ad tessew irkel. Ma tessewjdeḍ ad teqqim cwiya. Mačči d ma tura kan ad tessewweḍ. Hat si. Tura dagi nekkni ad tt-nesseww di tkukuṭ, kunwi tzemrem ad tessewwem di tasilt, tuggi, akken i s-qqaren kra. Yeɛni, lmuhim lḥaǧa ẓẓayen teqqnen. Zik kunwi ma daxel n tmermiḍin-nni n lfexxar, tasilt-nni n lfexxar. Tmermiḍin-nni n zik ufexxar i tt-nessewway, d tin i d tazurant. Mi tessewway am tkukuṭ. Tessewway am tkukuṭ. Nesɛa zik tikukuḍin-nneɣ, nesɛa les fours. Mi tura kan, lḥemdullah, ddunit atan kulci yella. Tura ad tt-nerr akka ad teww di tkukuṭ. Ad nerr akka zzit. Hati. Tura hata sreɣ lebṣel-nni d-ǧǧiɣ akken, hati. Hati. Ad s-rnuɣ ṭumaṭic-agi, hati. Sɛiɣ leɛqaqer-agi akk i xelṭen tmurt, kulci yella deg-sen, hati. Hati. Wa txeyleḍ akka cwiya. Xelḍeɣ akka irkel. Hatni. S zzit-nni, s ṭumaṭic, lebṣel, leɛqaqer. Tura nerra tayaziḍt-nni ar daxel. Bismillah. Hati. Rriɣ-as tiqit n waman i uḍebsi-nni. Ad tesmareḍ akka i rrif. Ad d-nesli, ad tesmareḍ akka rrif. Ad tesmareḍ akka i aɣummu. Ad tt-neǧǧ ad tayzag. Ad tt-neǧǧ ad tayzag. Mi d-tuyzag, tessenqes-as i lgaz, ad tefsi. Tura nɛedda-d 20 dqayeq, netti-tt. Ad s-nernu daɣen 20 dqayeq nniḍen. Ad neɣleq fell-as takukuṭ. Fell-as takukuṭ. Ur s-nettarra yakk tiqit n waman, qerreb ar daxel yettwa, ur s-nettarra yakk tiqit n waman. Dik mazal akka. Ata. Ata ara tfati. Ad s-nernu akka 20, dɣa ad teww, ad tt-id-nekkes, ad nmerreq, ad nawi lxeḍra, ad d-wayen yid-neɣ. Teffeɣ-d d taẓidant, siyit-tt kan. Tura ad s-nerr aɣummu. Kif kif daɣen a yemma, mi tṣeffer, ad s-nessenqes. Mi tṣeffer kan, ad s-nessenqes. Ad tt-nernu 20 dqiqa, ad tewjed yid-neɣ tyaziḍt-nni, ad nuɣal ɣer lxeḍra. Tura ma ɛeddant 20 dqayeq, atan ayaziḍ-nni yewwa, ad t-id-nekkes s leḥder. Ur s-nerra akk tiqit n waman. Ur s-nerra ara akk tiqit n waman. Ayaziḍ-nneɣ tura atan yewwa. Tzemrem ad teččem akkagi, tzemrem ad terrem ar lfur, ad t-id-tḥemmrem. Tura kan mi tekkes ayaziḍ-nni, ad tt-tmerreq yemma, ad tebda tettarra lxeḍra-nni. Tura nernu Llubyan. Llubyan-agi déjà. Déjà tesli. Akken i s-nekkes aman iberkanen. Tzemrem ad tt-terrem kan akka direct, mais tessibrik aseqqi. Ad s-rnuɣ lleft. Ur ttkettaret ara aman. Yemken ad tɣumm lxeḍra. Aha, rriɣ-as aɣummu akka, ad teqqim 5 dqayeq, serreɣ taxsayt-a. Poulet-nni tura, ad t-nerr ad d-iḥemmer cwiya. Akken i wen-tenna yemma, tzemrem ad teččem kan akkagi. Rriɣ-as ar lfur iḥemmer, ad s-rreɣ lkaɣeḍ-agi akken ad yeṭṭef lḥamu. Tura ma iɛedda-d 5 dqayeq, ad s-rnuɣ taxsayt-nni. Tura dagi, yemma, ma txuṣṣ aman, ad s-nernu cwiya. Ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ, ih. Ur s-nettkettir ara aman. Yan taxsayt dqiqa ad teww. Déjà teǧǧeḍ kan di lḥamu-agi useqqi ad teww. Aha, tura ṭṭɛam-nni srexseɣ ciṭ s waman d lebṣel. Tura terɣa di lfur. Hati, bismillah. Aseksut-agi dehneɣ s ciṭ n zzit, akken ur yettanṭaḍ ara. Tzemrem ad s-ternum tifelfelt akka, ad s-terrem akka sufella, ar daxel, ad as-tefk cwiya lbenna. Tifelfelt taqerḥant. Hata tura terɣa-d. Tura ha yewwa, ssexsiɣ-as, tura neɛreḍ ṭṭɛam, hati, bismillah. Ad heggaɣ-d aman d lebṣel. Akked leɛqaqer. Akked leɛqaqer, rriɣ ciṭ n zzit, tura wigad-agi. Ad nerr ɣer dagi, hati. Taqecɛa n zzit, kecm-itt ar Hati. Hati. Ma d aman-a tɛeḍmeḍ yis. Aman-agi ad ɛeḍmeɣ yis, ma. Bismillah. Tura mi tessexdmeḍ aman-agi n lebṣel, ur k-uquman ara? Ur s-rnuɣ. Ad tessexdmeḍ aman normal. Lmuhim ad ten-tɛeqreḍ akkagi s waman n lebṣel, i bu yeɛqaqer. Ttɣimi ṭṭɛam-nni, ma teččeḍ akkagi weḥd-s, yettaẓay. Rriḥa n waman n lebṣel akked leɛqaqer, ttaẓayen. Ilaq ma terfeḍ, ma s-tḥasseḍ ẓẓay, ṣafi yeɛdem. Aha, ok. Ad teǧǧeḍ akka ad yessew, mbeɛd ad nerr ad d-ifuṛ. Dɣa ad yewjed yid-neɣ. Tura ma d lmelḥ, rriɣ-as akken i d-nesselxes. Ih, tura ma yella ixuṣṣ ad ternuḍ. Ixuṣṣ ad s-rnuɣ. Tura mi yekkaw akka, ad t-nerr ad d-ifuṛ, ha-t, bismillah. Ad rreɣ kan nnefs. Maca ad idden, yesqar. Aṭas i d-nesɛa. Tura terɣa ad ifuṛ. Tura mi yewwa ṭṭɛam-agi, ad t-id-nekkes. Bismillah. Ad t-id-nxebbel. Ur s-ttarrat ara zzit akkagi, ama ffɣen ciṭ iraggen. Tura dagi kulci yewwa, seksu han yewjed, aseqqi yewjed, tura nɛeddi ad t-id-nprizenti kan. Neɣ akka yya? Tura ad t-id-xebbleɣ. Dayen, yekfa ccɣel-is. Bismillah, tura ad t-id-nehna. Zzit tmurt. Zzit tmurt, ur tettarraḍ ara aṭas, aṭas. Tura ur yesɛi ara akk zzit tmurt, tezmer ad dagi amerṣu n la margarine neɣ udi. Udi, ssmen. Tdehneḍ yes. Bismillah. Iha, mran-aɣ-d a yemma tura wagi. Bismillah. Seksu deg yiḍ. Wagi-nni i wen-d-nniɣ di tazwara, netteg-it-id di yennayer. Yemma, ḥku-yaɣ-d tura kunwi zik amek i tettferriqem ayaziḍ. Nekkni zik ayen amek nettferriq ayaziḍ. Imeṣḍan. Nettak-iten i warrac. Bismillah. Nettak-iten i warrac. Tiferrawin nettak-itent i tullas akken ad ferferent, ad zewǧent. Tidmarin nbeṭṭu-tent i yimɣaren, i yergazen meqqren. Ih, akkagi. Atan, d lɛadat n zik. I zik acu tessewwayem akk nniḍen? Nessewway sfenǧ, nessewway tamtunt, llan wid yessewwayen tamtunt uferreḥ, tamtunt n zzit. Tiɣrifin. Tiɣrifin. Kul yiwen d acu d-yetteg. Lemsemmen. Lemsemmen. Nesɛa lɛadat-nneɣ nettseṭṭil i warrac. Teqqen lḥenni, ad tecɛel ticumatin, ad telseḍ taceṭṭiḍt icebḥen. Ma ttjeggiren daxel, ttjeggiren zik ula d ixxamen, ttfeṭṭilen akken yelha. Ncallah ad neqqim ɛla leɛwayed. Ncallah ad ig Rebbi leɛwayed ur ttruḥunt ara, ad qqiment i lebda. Ihi acu ad d-nini di taggara a yemma? Tura aseggas amerbuḥ, ifaga nerbeḥ. Bye bye. Ur ɣ-tettut ara kan s les j'aime. Ihi akken i d awen-d-tenna yemma, ula d nekkini bɣiɣ ad wen-iniɣ yennayer amerbuḥ, aseggas amerbuḥ ncallah, win aɣ-d-ittafen bxir wa ɛla xir. Ur ɣ-tettut ara kan s les j'aime akken i d-tenna yemma, akumentaire lɛali, u bɣiɣ kan ad d-iniɣ daɣen ṣaḥit aṭas aṭas, wigi akk i d-yabunin akk ijdiden, merḥba yes-wen, axxam d axxam-nwen, la chaîne d la chaîne-nwen, akk wigi i yellan yid-i si tazwara, wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, à la prochaine vidéo ncallah.